Ja, in gradam meter, gradam seal, Pól Cados me agus an chlámar fad ach cóhór de sliv agus Harlám mar didim. Tá sé bhíh fóimún san Harbar fuidife, bhí mar a caiintin san na héine agus Barry Devlin agus Jim Lockhart agus na four-part cadógan túir fáidí. Bhí san fuidife, gachrad. Mar a bhí gcónaí. Well, sin de hasin na a bhí mi de fáis, bhí mi de ceol cadmhór agus déanú ceol leanteile agus dóilme de cócheáil bhí mi de go mága daie agus bhí sin ínta táhairta dúin mar de sin na beaggan ó rúchas go bheith. Conas an aíonn sé bheith reis inis déimlíon na beidir de hos an nóst an bóthir. Bhfuil sé go má bheith reis, bhfuil sé go deasa bheith reis, bhfuil buzz an? Tá bozan, agus bhí sin íoláin, bhí sásaí íoláin, bhí méidir sin ar an bháthar a ceáil a chéile, bhil ag túús na bhí méidir ceáil in Taifne Leo, bhí sé tar mar trotha bliain, agus bhí sé deas sása bhean, agus gan é bheith dhéanú se go go daoine guríáin é dhéanú, agus bhí seart cin déag cearnín deantagan agus neartfar dí le deantagan fáin le uairain chláir televís agus scanáin agus gafrad mar sin bhí neartteantagan so bhí sé deas an sása. Sin tá iritin déanta agus buinteach ó heh céirníní, gradam éagsúla, ceol scanáin. Cad is móthg an sásamh díomhanis Ciarán a fiochan siar an méid atá déanta go dtí se? Well, in North caiim a raig, well, has miltina aring lihéid na ceoltarí seo lig bheith hartáin agus tá miltinta bua bíh a bheith seo a bheith caint agus ar máú meid go mór sin tá se gur chláirgin ínta mór ar an bhéin an háta gin ní smó. Well, ar a leid chuineog an hata chuineog sé sin sríon ar an atbéidir. Gáine ach na cinnte bhfuil se ínta deas gradam a bíal atá táhairta agus bhí sé ínta táhairta an cinsneil an pobal na héireann. Darno. Agus lihéid gradam is American an Grammy agus lihéid gel sasin sin in éibar na bhelo le Harrys agus BAFTA le Pádraig agus Noel, bhí cúpla ráil a dtíanamh goibh sé nuair a bhíhar a tasúach. Bhí thar ma héag nó bhhéig go bailile cléimiid le na fáirige le radio officer an agus chaimiid trí na chéad blianana sin agus bhí ré mit na déanúigh deúgan cacu rahamid le sin chuideile an chláán na rahamid an na budaí agus tíirú go rinmid an ré ceart. Ní dólam go éon cheiste go rinne sin an rá ceart. A régan bhfuil bád ar bhhar a gníos mó. Cynnig go seagatáí. Mar a deirm tá sé éasca go leor go le staach gotóirí tá sé deachar fáin as. Ach fiochan tír in is ar a méid sin ar fad agus ar na rána bhí le déanamh. An bhirrta se darnó bhí sínseireacht a thuirta go bhar nó an raibh. Bhí sé beáí níos sinne agus beidir beáí níos abí. Bhí sinne níor mar an bhil. Má deanamh mar se gaithníí John acu na bhí beidir an mótha. Rata dhámaí? Bhí jóga. Na ríide? Cinse? Mar díreach a fiochantir, beirt uncail a túirtead an trúr a goibh sé. Ní sinna bhí sé. Mis is Is a rí. Beidir. Bhí me thoisiimiid a seacadaí cáil dí léú Taifne Leo míon deicéir. Agus bhí me ceáil a Merle, Country Western agus Big Tom and the Mainliners agus whatever. Agus fíorhaide. Seo me dúire in na Gaelic, hís cos na tréadú. Agus did muid in na héite ó bethordaí chuidí ceáil Gaelic. Agus mé héana agus Noel Hart le tape record agus an fídeháile agus go mid seanúarin. Sinna tá háiti mid samúgan ceáil Gaelic. Agus ó hen sin mar atá. Bhfuil seagatáí agus fu coppla uair an breid a darí agus thar fan na seanaí níor si leníí smó ar an mór agus fran na farste agus cuidó agus. Dar nó is stair an dahain cuineófar ar Clannad mar an tain banna ceol a raibh singleá a Top of the Pops as Gaeilge. Ní hála sé sin bríomh ribh nó na dhéag nó hen. Agus ní hála go dónis mar Top of the Pops a mé. Well, bhí intasan, na rá fáil. Ní rud is intí dúine na an tam sin bhí mit a ghearmain
agus bhí go rudna talú in Sasan, agus in sin cheannaí mútí Katie daoine in single. Ach ní rósa go cén canúint bhí, ní rósa na rósa an Gaelic. Bhí si bhín cáil. Se bhór ráir an chaás Gaelic. Exactly. Bhín fuam, bhí dúla chun sa fuam a bhí agan, agus sin ar a háin na daoine cása dan grúpa. Sin súin ar rinne sib cean beidir óró siad a bheith bháil in ar a dhégan. Ach sé sin sim. Bhí fearmé logan agus cinhhaine hanagus is níosil tír. Dúir si nils a go géanta fácla le tíim from Harry's game. You know, it's an Gaelic, but testing the corfa to she on the dole all the day. We're all on the dole all the day. Raibh sé dochar a bheith dílis don teangaí. Raibh sé dochar a bheith dílis agus fánach dílis don na Gaelic. Ní ró, bhí agus ní ró. Mar héiniimiid conrú le RCA, bhí sé de réilin comagaí a Merle agus na bí marain uarin Gaelige agah. So, roedd yr rwy'n bydynnu'n sy'n na ffyn ciol na instrumental sy'n. So, dwi'n siarad, ciol uarin Gaelige bailin gwych wynstyn. So, sy'n yn doi ffyrmyd hartar sy'n. Agus aibrin sé, agus aibrin sé. Agus ar chuir sé ionta sort of go raibh dar nó bhí pobl éisteachta dír chunna agad. Bhí pobl éisteachta in éireann. Ach bhí pobl éisteachta bhd níos mó ar an mórrain sa ghearmáin, sa níisiil tír. Bhí sé do séitir lí. Bhí sama go bhí an rud a hálan an san tír seo na bhí ceann le ballad sin a go réir, agus bhí mé duine ansúine agus ní siad gurí méid insna pobanna bhí mé ráhhaine don na héide seo. Wel, bhí siad gurí fin bar fiúrin sin na cinse. Bhí na fiúrin sin tam mór Ládaí don amsin na cinse. Bhd níos mó na bhín Clannad? Agus thug siad choradúine sin. Ar an stáite. Ach Jim méid go dtíon mórain agus sin rud a chuinní gáilmeid, sin rud go cinse chuinní gáilmeid agus beámaid agus Agus fiochantain is ar le héadí scanáin Last of the Mohicans, Patriot Games, Harry's Game agus le héadí san. Chundas ar hála sin ar fad, mar tá an greibh rúr na an áir, de bhí RCA Records agus is lipéad an mhór idirnáisiúntaí sin. Chundas ar tháinig sin? Well, sila hála háisi se, sila rón ceann an RCA sin, bhí me cén mórach na hóra gealaí, hualaí léirí thar sin agus déis se lena cócheáil agus dúte tant fuam sin í álarmsa agus inéanit an bhuiran sin í geáilúin agus man héins Ciarán agus chumid sin bhuiran is an albain Gaelic na halba agus ní bhfuir se fórstuna fáin sraich telefís na fáin leor. Beidir go gurinn ceistir a fille ar na blianta tosig. Tá bhéting, tá chuigur go bhinn sa timp an bhórd. Tá an focail cócheol dúirte go mion minic. Cead faoi Moya Brennan. Geall me gan. Ar bhiste le? Tá go gúin bhór gur ar an spotanis. Áru Moya Brennan bhil finnin néime le lána an ná. Op a vinnig on the bell and the cruel sin was to that missionary wash. A bit the muckers in your light or just shoot them a shovel as the bra. What if you could join me, lock it to go more bed, scowl be all to rish to Mukri. The chief and joyly she's a trier, see a corner work at you. What if you could join me, lock it to go more bed, scowl be all to rish to Mukri. I'm a lack of currents and road. All the do's and like Van Hewin. What if you could join me, like a to go more big? Sky will be all to reach to Mukri. Oh, the way you bring your away, the thing you name and the lad to Ciarán now. Up a bringing of the bell and the Kuagashin is to that missionary wash.
cáilir an elevation. Tá cáilir an elevation ó hé pancúla agus clog agus timepieces dhéanamh. Ba chórdóibh éisteach le Clannad. Mar bhí sé sin spot on, fuirfib. Tá na stáit ar fad seainte go leor go héad an náisiúnta gan trachtar a dtír seo, Jay Leno agus hitsan ar fad na halaí mór a mór himple an dain. Canad an is, a Clannad. Tá neart war díal le dénú. Chains gan an le deanta dénú agus neart hálan éile le ceálan agus team ghfuil an samhór atá agam san bím san mí ceáil agus na daoine teagní somsa a chu ceist fa Clannad agus goig muid tart le heile agus bhí chum ceáilinn sin a gin tús na bliana an Glasgow. Agus an rud a bhí iontas áramsa ná tíosága bhín sin. So tá neart daoine sin le. Tíreach le rá go raibh 2,000 duine agus lena chais ag an gceolchairm sin, Celtic Connections, agus for their standing ovation, so there hosa siad a Canada ó ceol a chorbe. Sin chomá agus atá sin. Bhí sé sin go húntaach. Bhí sé go háling a bheith a géisteach as a caintliv. Tá tuile le déanamh agaibh. So, ar aigliv, Clannad!